Моз масаза даза лоархӀаш хиннад наха. Цхьаццадолча лазарех дарбан леладу из. АргӀанарча программе оаха дувцаргда моца хьа мишта доаккх, иштта нокхарашта доал мишта де деза. Инаркъера Хамчанаькъан Хьамзата нокхараш леладу дика тоъал ха я. Цу юкъа дика караӀомабаьб цо из болх. Дика кхетаду цо, из хьаьнала рузкъа хилар а, бусалба Ӏаьдала из деза хилар а. Хоза хеташ хьеша къахьегамхо ший нокхарашка. Даь-да хиннав нокхар леладеш, тӀаккха отец тхо, хӀанз тхо цӀа мел вар нокхар мозе леладеш да тхо. Нокхарашца, дий хьона, болх беш, нокхарашца, дий хьона, дахаш, ший бола болх, дий хьона, укхунгахь беркат долаш, иштта болх моттиг я тха ер. Укхунца чам мишта хиннад аьлча, е тамашийна болх бе нокхар мозе бар. ХӀа. ХьатӀакхахьа хьабу. ХьатӀакхахьа раьза бац цу бӀаргат. Тамашийна болх ба ер нокхар мозашца бар. Эггара хьалха Ӏа теркам лаьцача, хьаьнала болх ба ер. ШоллагӀа Ӏа теркам лаьцача, дий хьона, беркат хьадоалаш болх ба ер. КхоалагӀа Ӏа теркам лаьцача, дий хьона, хьо дийна волча хана, дий хьона, сагӀа далар а укхунгахь, дий хьона, сов воалаш моттиг я ер. Хьаьналча наькъа тӀа болх ба ер. Тахан нокхар мозе, дий хьона, хьаьнала хьадаьккха долаш да мозах. Цох, дий хьона, рузкъа гулде Ӏодилладала, Макка ваха йиш йолаш ва саг, хьайна ха а ховш, дий хьона, хьаьнала хьадаьккха рузкъа хилара. Кхыбола белхагахьа, дий хьона, дӀадахийта йиш йолаш да ер, хьаьнала рузкъа гӀолкъона. Хала дале а, атта дале а, хьаьнала рузкъа да-кх ер. Мел дале а, дий хьона, хала ва-м хала арца, бийсаш йоагӀа оаха, нокхар мозе хьалакхувла дезаш хул ераш. Цхьаболча наха краник хьайиллача яьшкара ӀодоагӀаш санна хет ер. Амма бакъда дукха къахьегам боал нокхарашца, Ӏалемат ала. Дукха болх боал ӀагӀаргахь. ЦӀен моз даа чам ба массанена а, вай мехка дика аьттув ба цу гӀулакха. Вай цига хьадоаккхаш дола моз цӀенагӀчарех лоархӀаш да. Ший хьадаьккха моз цӀена хилара шеко яц яхаш дувц Хьамзата. ХӀана аьлча вай лоамашка гӀолла нокхарий дӀа-хьа кхухьаш болх бу цо. ЧӀунаг ятта зиздаьлча дӀаболалу из ӀангарбаьннӀа никъ болх бе. ХӀара зиза тӀара, гаьна тӀара, баьца тӀара. ЦӀена мел йола витаминашца яхе мел йола. Мерза тӀадулгуле цох моз хьадоаккх нокхар мозаш. Из деррига сага новкъостал доацаш дӀахьош болх ба. ХӀана аьлча никъ ара саг ца вахача метте хьунашка а хьахул. Бакъда, цар балха дукха зе хургдар, наха цар кхерамзе Ӏалашъеш, эшаш дола доал царна ца дича. Вай нокхарий укхаза доал даьд вай хьамсарча лоаме. Укх шера хоза болх баьб нокхар мозаша. Ӏалемат ала, бӀарг белабеш, дог деладеш хьабийллача тӀа никъ, дий хьона, моз хьадена, хоза болх баь моттиг я. Аз тахан шоана дӀахьокхаргба моз хьадоаккхаш бола болх мишта ба. Но моз хьадоаккхаш бола болх мишта бе беза я. Ӏокховдал, хьалдел из ногӀар. ТӀаккха ногӀар хьалдийлар. УгӀанагӀа кӀур беттарг оал. КӀур тоха беза Ӏаш нокхараш летаргдоацаш хьох. Дукха техаб вайна, кӀезига техаб вайна, новкъа бийс царна? Зене бац, зене бац. Техача тӀехьагӀа уж мозе ӀокӀалдолх. КӀалагӀвар ӀокӀалдаьле, медовый рамаш вай хьаэцаш, моз тӀадоагӀаш рамаш хьаэца атта хул чӀоагӀа. ТӀаккха цул совгӀа нокхар мозе летац цох. Уж ца летар бахьан малагӀа да, из кӀур дӀатехача, цар цӀи яьнна аьнна, дий хьона, белгало йолаш, моз хьабаргдола, ювту хала хул царна. Иштта болх ба-кх. Аз укхаза цхьа ши рама хьаийца, дий хьона, болх моттиг я ер. Хьалъяккхал, рама хьалъяккхал, хьалъэцал. Меза ма яр хьалъийцача. МезагӀа, дий хьона, моз тӀадоагӀаш, дий хьона, рама я ер. Иштта вай бӀарг ма гурра, дий хьона, дӀахьеха я ер. ТӀаккха ер рама иштта хьалъийце, укх тӀа боалаш бола моз хӀама Ӏобаьккхе, ер дӀачуоттаю укхаза метташка. Иштта. Иштта дӀачуоттаю из. ТӀаккха дӀахо долх вай. ДӀахо долх вай. Укх цхьан яьшка тӀара масса никъ баккха аьттув боал? ЦаӀ баккха аьттув боал. Но дукха даккха аьттув бар, хӀана аьлча, Ӏа дукха яьккхача тӀехьагӀа моза зе тох цо, моз хьадаргахьа мозе кӀезига хул. ХӀанз вай латташ йола погодага а, хӀамага а, е лоаме, дий хьона, шийла ма йий укхаза. Укхаза развитие хӀама кӀезига-кӀезига хул, но моз хьадар болх чӀоагӀа дика хул укхаза. Разнотравье я укхаза шортта, дий хьона, зиза да, аре мел я зиза да, дий хьона. 300 сов гарга, дий хьона, хӀана яц ала, дий хьона, разный тайпа зиза, разнотравье яхаш моттиг ма йий ер. ТӀаккха хьона гуш бесса, иштта мозе ӀокӀалдахад укх тӀара. Иштта, дий хьона. МашаллахӀ, машаллахӀ. Вайна бӀаргагуш бесса, дий хьона, мезагӀа йиза йолаш я, дӀахьеха, дий хьона, ахнал дукха дӀахьеха я, болх моттиг я укхаза йоаллар. ТӀаккха вай ер хӀанз кхы дукха гоа ца деш хьадаккхар бахьан малагӀа дар да? Арара хьаяхьаш цу нокхарашта хӀама ца хуле, е моц хьадаккха гӀертац цу нокхараш. ЧугӀерташ, налёташ еш, е слабее йола юкъера, дий хьона, низ кӀезига болаш дола нокхар юкъера доадеш, болх моттиг лелаю цар. ХӀанз укх лоаме, с 2012 года денз, дий хьона, укхаза ухаш ва со, укхаза метте, дий хьона, е моц доаккхаш болх моттиг лелаю оаха. ТӀаккха цул совгӀа, дий хьона, кхо-диъ ди хьалха укхазара, дий хьона, часть прицепаш ӀацӀайийгай оаха, тӀаккха Инаркъе латт цкъа ераш прицепаш, дий хьона, цига чуӀора лип ма ягӀий цигахь. ХӀанз основной укх лоаме, дий хьона, моц хьалуш яр разнотравье, хьегӀ оал цох гӀалгӀай меттала, хьегӀ я-кх, цу тӀара дукха, дий хьона, моц дукха укхаза доаллаш дар. ХӀа. МашаллахӀ, хьажал. Доккхаш дола моз тайп-тайпара ма хулий, Хьамзат? МалагӀча тайпара хул моз? Мозаш майский яхаш хул, молоча яхаш хул, липовый яхаш хул, разнотравье яхаш хул. ТӀаккха атонашке хьона, дуккха разнообразие ма йий цу мезагахь. Тахан вай мехка основной хьадоаккхаш дар разнотравье, акация вӀашкаувш да, е липе, разнотравье вӀашкаувш да. ТӀаккха молоча яхаш дар хьо даккха вале, дий хьона, аренца дӀагӀо веза хьа. Вай мехкара дӀаараваьнна, цига Ӏора, дий хьона, дика аьттув боал из болх моттиге. Ер гой хьона хьал. ХӀа, мишта хоза из я. ХӀа. Укх тӀа вай кӀорта яха мозе ӀокӀалдаьннад. Е мозе, дий хьона, атта болх хьа сенна байту ар? Хьале байр. Атта болх хьа сенна байту аьлча, е материал хӀама, дий хьона, дика лелаш хилара. Карника яхаш бола моз ба ер данный момент болх баьр. ТӀаккха вай пасеке оаха кхаь-йиъ тайпара. ХӀанз дукха, дий хьона, леладаь долаш дола мезашта юкъера мозе дий, шоай породашка хьежжа разный ма дий уж. Царна юкъе вай дукха, дий хьона, дог дукха тӀатайжа, дукха чам бараш, бакосташ яхараш да, карник яхаш я. ТӀаккха цу шин материалага дукха, дий хьона, къахьегам а цар дика болх бу. Вай мехка дика тайнай уж. ХӀанз мишта хайнад хьона уж вай дикагӀа тайнар? ДӀахьа хаьттарий, е леладе доладаьчул тӀехьагӀа хайнад хьона? Да, леладе доладаьчул тӀехьагӀа, 2013 году е маткаш ийе, ара хьакхахьа болх бе волавелар со ераш кӀезига-дукха. А серо-горно-кавказский яхаш да. Цу юкъа уж кхехьар ийеш, дий хьона. Цу хана со сай маткаш выводить еш вацар. ХӀанз тӀехьарча, дий хьона, диъ-пхе шера е маткаш хьайоахаш, е болх моттиг лелайоах оаха уж. Германера, Польшера, Америкера материалаш, дий хьона, цхьа матка из аьла вий, нокхарий мозе яшкачара аьла вий, из цхьа аьла, дий хьона, ийца-ийце, из хьаве цунгара, дий хьона, фу хьаийца-ийце, из фу, дий хьона, дӀадоабаде, иштта цунгара, дий хьона, цун тара йолаш йола, цун порода йолаш йола, цун фун йолаш йола маткаш хьайоахаш болх моттиг лелайоах. ТӀаккха из болх беш хилара, е пасеке, дий хьона, е моц хьадар чӀоагӀа важный йолаш момент я из, цига болх моттиг я из. Из дикаяр юкъера, дий хьона, юта-юташ, во яр юкъера дӀа а йоаккхаш, иштта болх моттиг дӀахьош хилча, нокхар мозаш хоза шортта, дий хьона, моц хьалу, Ӏа дӀахо кхахьар, Ӏа йоаяь бийсаш а гӀарцани перевозка, дий хьона, нокхаре хьалкхувлаш йола ха бийсан мара е йиш йолаш яц, цу гӀулакха, дий хьона, хоза, дий хьона, дика хул-кх из шортта моц хьадеш, дий хьона, хоза. Дог раьза долаш хул-кх хьона. Эшаш дола доал дӀакхоачийташ, дика тӀахьежаш хилча а кхоачам хилац дукха моц хьадаккхара. Цига доккха дакъа дӀалоац ха оттамо, нокхарий таьрахьо. Бусалба Ӏаьдалга а нокхар моз беза лаьрхӀа ба аьнна хезад сона. Хьайна цох ховш дар дувц вайна хӀанз. Бусалба Ӏаьдала нокхар моз беза лаьрхӀа ба алар совгӀа, Къуръан чухь сурат да шиъ дизза хьадоагӀаш. 68-я, 69-я сура да, Дала мукъалехь, нокхар мозе дувцаш. Дала аз хьакхеллачоа йоах, дий хьона, лоамашкахьа а, шахьарашкахьа а, дахчан, дий хьона, хьаяь йолаш йола хӀамашкахьа а, наьха карагахьа долхий, дий хьона, даха долаш аьнна, хьакхелла да шо йоах. Хьо дӀаарабаьннача метте юха чу а бена, хьона чубаккха кхоллам, кхетам беннаб аз хьона, йоах цу аятагахь. Хьай дӀаарабаьннача бола яшка чу юха хьачубагӀа болаш, хьай дӀабахача метте юха бар. Цу гӀулакха кхетам багӀар. ХӀанз дуккха а гонахьа нокхарий латте, дӀаарабаьннача бола моз иштта ший яшка чу хьачубаха хов цунна. Духьал хьона иштта цхьа геттара духьал прицеп Ӏа ца оттарий, е нокхар моз геттара шоайла духьал ца оттарий, чӀоагӀа моз дӀахьош латтача хана из моц багара, дий хьона, Ӏодилладилла, чура дӀаарабалийтара, хьачубайтара, цу гӀулакха кӀезига цхьацца хӀамаш да цига дувцаш. Но амма бакъда вешта долчогӀа, ХӀанз цу нокхарах лаьца, дӀабаха-баха, тӀоадал хьагулъяь зиза тӀара. Из хьаена-ена, из тӀоадал хьаяьккхача ден наха дарбане хургйолаш я шоана из аьнна. Иштта маӀан долаш хьадоаккх из. Из никъ мел бе вӀаштӀехьадоал цар, цкъа арабаьлча? Ховр Даьла ва цу хӀаман тӀехьа. Амма бакъда кинашка яхарчох, 4 километр дӀабода моз, 5 километр дӀабода йоах дий хьона, хьаяь хӀама ца хилча. Ма хулла дий хьона, иштта е аренаш хӀанз хьа мел оал, липа хӀама ма йий укхаза, разнотравье ма йий укхаза, из ма дий укх шортта. Вай бӀарга ма горра, шийна аьттув хиларга хьежжа, шийна яхах хиларга хьежжа дий хьона дӀа а бахе, тӀоадал хьаяьккхай цо, нектар оал цох эрсий меттала. Из нектар хьачуяь, рамаш дӀайолл цар, нийсъяь, кийчъяь. Цул тӀехьагӀа дий хьона цу бийсан мух хоакк цар цу чугӀолла дани, вентиляци еш. Из вентиляци йий, цох йоаллаш йолаш йола тӀоадал, влага дӀайоаккх цар. Из влага дӀаяьнначул тӀехьагӀа цӀена юсаш яр цу зизагӀара хьаийца, зӀамига тӀадамилг ба-кх из. Из тӀадамилгаш вӀаштӀехьадетташ дий хьона, е моз моттиг, е моз иштта хьагулдеш да, иштта цул тӀехьагӀа вай хьа а даьккхе, цӀена долаш, вай белхагахьа тешаме долаш, е нахага дӀакхоачийт вай. Укхангахьа дий хьона дарба дергда аьнна, тӀехьа тешаме дий хьона, дог тийша ва-кх со. Хьалххе денз моз даза лоархӀаш хиннад. Цох дукха пайда хьабоал Б, К, Е, Ц цӀи йола витаминаши, А яха провитамини, минералаши йоахк. Иштта цох йоал магний, калий, кальций, натрий, фосфор, хлор, сера, цинк, йод, железо. Пайда хьабоал иззал дукха витаминаш йоахкаш хиларах, моз дулаш хилча сага лазарашта дикагӀа духьал отт, аьттув хул, лазар атта хьакхетац, цох унахцӀено цӀено тоалу. ЦӀехкаш чӀоагӀа ю кальцеш. Моз дуаш хилча сага дог дикагӀа болх бе долалу, цӀий дикагӀа лелаш хул, лораш Ӏилманхоша хьаяхачох. Цамогаш хинначоа моз деча сихагӀа дарба хул, пехкай болх тоалу дикагӀча оагӀорахьа. Сахарный диабет яха цӀи йола лазар долча наьха а даа йиш я моз. ДукхагӀа дегӀа пайда беш дале а, цхьацца йолча хана нийслу мезо зедаш. Мезах аллергия хулаш хул, тӀаккха из даа йиш яц. Эггара хьалхагӀа кӀезига из хьалкхаьлча, шийга фу хьал хул хьажа веза. ДӀайхача даарах е чаях дӀатоха йиш яц моз. Дукха кальций йоале а, цергашта зе де тарлу, дукха моз дуаш хилча. Вай белгалдаь ма хиллара, сахарный диабет цӀи йола лазар болча наьха моз даа йиш я, бакъдар аьлча, шийна дарба деш волча лораца къамаьл даьчул тӀехьагӀа. Цхьан дийнахьа боккхача шин Ӏагал дукхагӀа даа йиш яц. Дукха из дуаш хилча, цунах зе де тарлу цо. ХӀара нокхар моз ший тайпара къахьегамхо ва. Ший-ший декхараш да цар кхоачашдеш. ЦаӀ хьехо, воша чухьнахьа шийла лоаттаеш, фу детташ. Иштта моз гулдича дакъа лоац хӀаране а. Цул совгӀа ший-ший оамал я цар. Уж леладечар зийначох, арабаьнна нокхар моз чубоагӀаш хилча, из баьсса чубитац. Цунга моз де хьожаш латташ наӀарга цхьаькха цаӀ ба. Хьамзат, аз дувцачох фу хет хьона? Ӏа дувцачох аргда аз сайна ховр, Ӏа яхар бакъ да. Цул совгӀа кхы тӀатоха да са. Мала дар да. Моз дахьаш хьабоагӀаш ба нокхар моз, любой дий хьона яьшкаш дӀачубуташ ба. Но моз багара Ӏодаьккхача, юха дӀаарабаьлча, кхы юха баьсса болаш чубуташ бац кхыча яьшка чу. Кхы цул совгӀа цу нокхарий яьшка чу Ӏочуенна йолаш йола рами вашийна тӀайоалаш. Из вашийна хьаувзаш, цу чу свежий моз да болх беш. Хьаштдена цар Ӏодилла долаш дола нектар переработать де лакхагӀа хьалтӀадоаккх цар, корпусной система яхаш ма йий ер. ЛакхагӀа хьалтӀадоаккх цар. Хьакхухьаш дола моз духхьал лакхагӀа хьалтӀадоаккхаш болх моттиг лелаю. Цул совгӀа кхы моз да цу чу, цу чура аьла дий хьона, яа хӀама дӀалуш а, цу аьла доал деш а, ворхӀ-бархӀ моз тӀехьа болаш постоянно, массехк хана из моттиг дий хьона, теркам баь зийна моттиг я тха. Цул совгӀа хӀанз латташ йолаш йола ха мала яр аьлча, моз хьадена-дена, моз кхы хьа ца дахьаш, иштта слегка кӀезига мара хӀама хьа ца яхьаш латташ положени хӀанз латташ яр. Укх хана чухь е нокхараш шоай яьшка чӀоагӀа лораю. Кхыча нокхара моз, моз дӀахьоргдоацаш яхаш. Хьора Ӏа ма аллара дий хьона, из яьшка дий хьона хьачу, цунах вход йолча метте дий хьона, моз хьачудолча метте, хьачубоагӀаш бола наьха нокхара моз лорабеш моз латт. Е моз шоай дий хьона белгалонаш ара хьажагахьа, цхьан тайпара къоастам бу-кх цар цох дий хьона. Уж наьха де дац хов царна. ТӀаккха наьха моз хьачубутац цар, укх хана хьатӀабутац. Хьамзат, нокхар мозо сага ютегӀаш дика хул оал. Бакъда уж мозий тайп-тайпара хилара, малагӀчо тоха хьажа ба пайда? МалагӀа, хӀанз хьога хаьттача, малагӀа мозо теха ю дикагӀа я? Мозо тохаш йола ю цхьатарра. Дукха йолча хьалехь, дий хьона, кинашка яхар, кхыча яхар хьаяхачох, из жала, из ю цхьатарра хьайоагӀаш я, из яд цхьатарра я цар. Но ам бакъда северо-горный кавказский, из кавказянка мозаш кӀезига техар дукха лозаваш хул, кӀезига дукха корзагӀбаьнна, иштта из техаш, дий хьона. А вешта долчох, хӀанз цӀагӀара любой моз хьалаьца, иштта хьалаьца, дий хьона, ю дӀатоха йиш йолаш я, пӀелга тоха йиш йолаш я, хьона тоха йиш йолаш я. Иштта болх ба-кх. Иштта дарбане я, цунгахь дукха дарба доалаш моттиг я, тахан, дий хьона, массайтта информаци Ӏочувена хьажа а, лаха а шортта моттиг ма йий вайна. Ӏаш, дий хьона, вай хьажа-хьажа, именно, дий хьона, ший аллерги дий дац хьажа хьалхагӀа. Ший яла езий, дий хьона, больнице анализ дӀаяьнна, хьаенна, из болх моттиг йича, из юнаш етташ, дукха дарбаш долаш моттигаш я тахан вай мехка. Экажа вера, цигара нах ба, дий хьона, из болх моттиг лелаеш. Наха дарбаш дум ду унгахь, белхагахь. Эггара хьалха тохаш хилча мишта хул из? Эггара хьалха тохаш хилча, аллерги дий дац, дий хьона, хоалургда хьона, цкъа дӀатехача тӀехьагӀа нагахьа санна хьа къомарг шод дӀакъовлаш хьо веце, е хьо весташ веце, дий хьона, значит, аллерги дац хьона. Хица юнаш етта йиш йолаш я. Нагахьа санна цхьа ю техача тӀехьагӀа, дий хьона, цхьа къомарг шод дӀакъовлалуш, дий хьона, садакъаш латташ санна хеташ, саг весташ вале, значит, санна, латт цун организмо, аллерги да цун цох. Цох лоравала веза. Цох лоравала веза, гоза кӀезига дукха. Но ам бакъда, цхьа хӀама ма да аз, из нокхари доладаьча шера аз, из болх моттиг хулаш вар со. БӀаргаш дестар са, киргаш дестар, чӀоагӀо, дий хьона, хала яр. Сол чӀоагӀа аз чам хилара, перебороть яр-кх из, дий хьона. Организм Ӏомар юнаш етташ уже. Дийнахьа цаӀ, шиъ, кхоъ тохар, пхиъ тохар. ТӀаккха тӀехьа тӀайоагӀача хана чухь дукхагӀа тохаш, дегӀа, дий хьона, организмо подстраиваться дукха оал-кх вай цу хӀамангахь, дӀаӀомаш. Иштта болх ба-кх, дий хьона. Кхыбола зедаш бола моз чубаьлча, укх нокхараш фу да аьлча, например, масала, оса хьалоацаргба-кх вай, дий хьона. Цо из семья, дий хьона, дика зе тох, уж дуккхача ах доладеннача тӀехьагӀа цар чура, дий хьона, расплод дӀакхухь, моз даже дӀакхухьаш, из никъ биъ-биъ дӀабоаккх цар. Цар фу ду аьлча, из чубаьлча, иштта, дий хьона, бурлиг хьа а бийя, температура хьаоттайий бу цар из. ТӀаккха цул совгӀа Ӏан заман чухь дахкилча боал укх нокхарий моз яьшкашка. Цох цар фу ду, дий хьона, юнаш йитте, юнаш йитте, биъ-биъ, прополис ӀотӀахьаьхий, цохара, дий хьона, ухьа дӀадоацаш, иштта цу чу бусаш хул из. ТӀаккха Ӏангардаьнна, бӀаьсти оаха никъ хьадийлача, тхо цу момента тӀа кхаьчача, из чура дӀа а баьккхий, из моттиг цӀена йий, дезинфекци хӀама йий, болх моттиг йоагӀа. Бакъда Ӏа яхаш дар. Иштта кхыбола, дий хьона, зедаш бола моз хьачубаьлча, цар е бу, е хьачубоалийтац. Е кӀор тохача, е мозе ӀокӀалдолх. Укхаза кӀалха корпуса чу фу хул, дукха йолча хьале. Укх тӀа моз хул, е кхоалагӀа корпуса тӀа моз хул. ТӀаккха е цӀена моз хьадаккхаргахьа белгалонаш тахан вайна гуш яраш я. Цу нокхарий мозаша хьа мел доаккхаш дола моз Ӏо кӀалхара, первый корпуса тӀа фу хилча, второй корпуса тӀа моз Ӏодул цар, царна эшаш хилча, кхы а цхьа цхьа корпус дӀатӀаеле болх моттиг йоагӀа. Е кӀор Ӏа дӀатохаш хилча, е мозе Ӏочудолх. БӀарг ма гурра, дий хьона, Ӏочудахе, дахе, дахе, Ӏо кӀал ӀокӀалдолаш, кӀал шоай фу долча метте. Иштта е кӀор техе, болх моттиг я вай. ТӀаккха хӀанз вай рама хьалъяьккха, иштта вай рама хьалъяьккхача, укх тӀа вай шот ӀотӀахьокхий, ер иштта вай ер ӀовоагӀйой. Гой, ю тохаш моз бац укх юкъе. Даьла къахетамца, дий хьона, атта болх хьабелу, атта моз хьадоаккхалу. ХӀа. Иштта. Иштта хьачуоттаю вай ер. Иштта е ногӀар тӀа долаш, е материал тӀа долаш, е хӀамаш лелаю вай, кхыча мозашта хьажа дӀакхийтта, вай болх бохабе боацаш. Вай Дала мукъалехь хӀанз дӀагӀоргда моз хьадоаккхаш йолча метташка. Ер медогонка оал цунах. моц хьадоаккхаш дола хӀама я ер. Укх чу рамаш Ӏочуоттае, тӀехьа йолаш йола распечатка дий хьона хьаяьккхе хьалхагӀа. Укх чу рамаш Ӏочуоттае, укхунца дӀакхоссаю. ДӀакхоссача цу рамашкара моц хьаларатох. Цул тӀехьагӀа укх йолаш йола кайника гӀолла дий хьона медогонка хьалбизача Ӏочудода из. Из мо йолаш кубик я кӀалха, кӀал оттийча Ӏочудода из моц. ХӀанз аз вайна дӀабӀаргаяйтаргья. Иштта рама. Иштта ӀотӀаоттае. Иштта. Иштта. Укхунах рама распечатывать деш оал. Е рама хьайийлла вай, из моц хьаларатохалуш долаш. Иштта болх моттиг я. Из вай банка чу Ӏочуйийле, эшачарна йохка-йохка дӀахо болх моттиг я вай цун. Цох долаш да моц хьаӀода йиш йолаш да. Забрусный моц оал цох. Именно ер фашкал моц ма дий ер, хӀанз цох фашкал юкъе оал цох. Иштта ер рама хьайийллар вай. ТӀаккха шоллагӀа иштта хьайерзаяь. Иштта. Иштта болх моттиг хьаергья вай укхаза хӀанз. Иштта хьайийллаш латт вай ер. Ер рамаш укх шера Ӏочуоттаяь свежий рамаш я ераш. Иштта хьайийлла вай ераш. КӀезига рамаш шера латташ хилар чу нокхара мозашка. Ераш иштта дукха хьаэзе хул ераш тӀаккха. ТӀехьенара хьайийлла атта хул. Из моттиг хӀама де дезаш ма йий? Ер моттиг запечатанный яц. Из хӀама де дезаш яц. Но ам бакъда чу долаш дола моц кхаьча да. Иштта ер рама Ӏочуоттаяьр вай. Иштта Ӏочуоттаяьр вай из рама. Так. Хьай хьажал хӀанз. Хьай фу вӀаштӀехьадоал хьажал. Хьахьокхал вайга. Е оагӀув йистеялар. Е оагӀув йистеялар. ХӀанз иштта хьалъайий, юхаерзае из рама. Язу йий цу рама? Язу я. Хоза беркат дий цу тӀаккха? Из масал дий хьона. Рама меза хьалъайзача, из наха дарба хилча кхы а. ТӀаккха дий хьона сенна леладергдацар аьнна хет хьона нокхарий? Ераш хоза хеташ леладе йиш йолаш ма дий. ТӀаккха ер иштта юхаерзае еза. Хьал иштта юхаерзаяь, иштта Ӏочуоттае еза ер. ХӀанз цу рамагӀа кӀезига дукха молоча яхаш дола моз доал, хӀанз ер гой, ер тёмный гой, дола вож дар кӀайгӀа дар. Ер темнее дар, молочай тӀа, акаци тӀа йиса лаьтта я ер рама. Моз укх тӀара хьадаьккха хиннадац. Хьалйиза йоацандаь. ХӀанз хьалйиза я ер рама. Иштта. О, моттиг я вай укхаза. Иштта. Укх чура моз хьаларатехад. Укх чура моз Ӏодаьннад. ТӀаккха вай фу ду аьлча, иштта ераш чура хьалъайийце, моз Ӏодаьнна я рамаш. Укхаза дӀачуоттае, юха ший хьаийцача наькъа дӀалургья вай уж. Хьал. Иштта. Иштта. Всё. Нокхарий леладе лоӀам бола нах из болх дӀаболабеш, царна эшаш дола гӀо-новкъостал де шийна ховш дар дӀаала, уж Ӏомабе кийча ва Хьамзат, иштта из говзал дика караерзаяь бола къахьегамхой. Эггара халагӀдар дӀаволавалар да, дӀахо болх аьттонца хургба.